بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь дийцина долуш дийцаршах а ШуӀайб-пайхамаре дийцар ду. ШуӀайб-пайхамар Ӏарбошна вайтина хилла пайхамар ву, Ӏалайхиссалам, цхьаболчара хатибул Ӏараб олу цунах, Делан Элчан хьадисехь деана иза, хатибул Ӏараб, зака хатибул Ӏараб аьлла Делан Элчан, Ӏалайхиссалам. Ау зака хатибул анбия аьлла. Элчаншна юкъахь уггар хаза мотт болуш, тӀаккха хьехам беш, тӀаккха хьехам чӀогӀа беш, и даӀват дар тӀехь чӀогӀа ка йолуш хилла цо. ДаӀват чӀогӀа хаза деш хилла цо, хаза дуьйцуш хилла цо, и массо а агӀор къа а хьегна цо, иза Шамехь хилла, СаӀудийцарна, хӀинца СаӀудийцарна иштта на границе хилла бо и Мадьян. Мадьянахь хилла иза, тӀаккха иза Шам юкъа йогӀуш ю. Иза ЛутӀ дӀаваьллачул тӀаьхьа хилла боху иза. ЛутӀан гена йоцуш хилла и юрт, тӀаккха и Самудан гена йоцуш хилла иза. Иштта цу юкъахь хилла-кх иза. Вай ма-аллара, Самуда жимма лахьа ю элира вай Табук йолччохь. ТӀаккха гена йоцуш хилла иза, царна иза Шамера къам ду-кх иза. ТӀаккха иза Ӏарбой хилла уьш а. И сийлахьчу АллахӀ Дала царна юкъахь ширк даьржинчул тӀаьхьа, ширк даьржинчул тӀаьхьа Дала ШуӀайбина элчалла доссийна. ТӀаккха и цара, церан хилла долу Ӏибадат, цара ширкаш деш хилла цара, юха жӀаран Ӏибадат деш хилла цара, и цхьа дитт хилла-кх церан. Цхьа дитт хилла Ӏибадат деш, Айка олуш. Асхьабул Айка олу цара Къуръан чохь. Асхьабул Айка боху оцу дитта, ал-Айк бохуш долу диттанах цхьа дитт хилла боху иза. Цара даздина Ӏибадат деш, цу тӀе хӀуманаш хьалауркуш, цунна тӀе сужудаш деш, цунна гондахь тӀавафаш деш, цунна уггар хьалха, цул хьалха диттан Ӏибадат дина аьлла, дац деана, ТӀаккха диттан Ӏибадат дина, цу диттан шина Ӏибадат деш хилла, и шин тайпана хилла боху уьш. ХӀунда аьлча шин тайпана дийцина церан дийцар Къуръан чохь, цхьа Ӏовза аснам шина Ӏибадат деш ду аьлла дийцина, юха оцу Айкатан, Асхьабул Айка аьлла Дала хьахдина иза, и диттан Ӏибадат деш хиллачарах бу уьш аьлла. И тӀаккха ШуӀайбу царна, ШуӀайба, Дала церан дийцарш хьахочу хенахь, церан ШуӀайби дийцар хьахдо, масалан, массо а хенахь, и дийцарш дуьйцуш долу сураш чохь, Ахьраф чохь, ХӀуд чохь, и церан дийцарш хьадогӀучу хенахь, и, масалан, ЛутӀ хьахвинчул тӀаьхьа массо а хенахь ШуӀайб хьахво, цунна къам хьахдо Дала, цара деш хилла долу ширкашах уьш юхатохар, цу тӀехь къахьоьгу ШуӀайбу цаьрга дина долу къамел. И тӀаккха вай ма хаари, цо тавхьиде кхайкхина уьш, уггар хьалха тавхьиде кхайкхина цо уьш, иза вай ма-алларе массо а элчанши хилла долу сифат ду. И тӀаккха цул тӀаьхьа царна юкъахь лелаш хилла долу къа хьахдина цо. И царна юкъахь лелаш хилла долу къа ахчанца доьзна ду. Ахчанца доьзна ду, иза цара терза харц лелош хилла цара. Терза харц лелош хилла, и нехан хьарам, и нехан ахча даар ду-кх иза. Аслунгахь юхадоьрзуш дерг нехан ахча даар ду. Ша цхьа хӀума юртучу хенахь мах хьалайбеш хилла, ша цхьа оьцучу хенахь, я, масалан, ша цхьа юртучу хенахь терза тӀе цхьа къайлаха цхьа хӀуманаш лелош, и терза харц лелош хилла, шена выгода йолчу агӀор. И, масалан, я цхьа хӀума юртучу хенахь, или ша цхьа оьцуш хилча, и товари мах дӀабоккхуш хилла. Шинна агӀора харцо лелош хилла боху. Оьцучо а, юртучо а. И цундела и къа царна юкъахь чӀогӀа даьржина хилла, и сийлахьчу АллахӀ Дала вон дийцина къа ду-кх иза. Вон дийцина къа ду иза, цундела и царна юкъахь чӀогӀа даьржина хилла иза цара, иза даккхийчарах къа хилар Дала гойту, иза цунна тӀехула, ширкан тӀехула, оцу къан тӀехула АллахӀ Дала къам хӀаллакдина. И царна юкъахь Дала хьехийна долу къа и къа ду. Цара терза харц лелош хилар, и вовшаха хьарам ахча дууш хилар. Цхьаболчара иза доцург а цара нехан цӀий Ӏенош, масалан, и цхьа тешам бехкаш бац вовшах, ахчан тӀехула тешам бехкаш, уьш беш, вовшах хьарам ахча дууш хилла боху цара чӀогӀа. И, масалан, воьдург, вогӀург, тухий ве-ве, цуьнгара ахча хьадоккхуш хилла. Ахчан тӀехь хилла церан мел долу хӀума, дуьненан ризкъан тӀехь хилла церан мел долуш долу церан гӀайгӀа, и тӀаккха церан долуш долу доккха иза хилла. Цундела Дала иза ирча дуй хаийтича, цунна окху дуьненна хам боций хаийташ Дала билгалдина царна иза оцу элчанца. Да, ШуӀайбина делла долу муӀжизата, ШуӀайбина делла долу муӀжизата Дала хьаха ца дина Къуръан чу, амма цо шега аьлла, Къуръан чу хьахдина цо, шуна шегарол аят ма деана шуна аьлла, далил ма деана шуна, байинат ма еана шуна аьлла. Ӏеламнаха хӀун боху, и байинат еана хилла боху, то есть цунна Дала цхьа карамат делла хилла боху цунна, амма и муьлха карамат ду Дала Къуръан чу хьаха ца дина. Муьлха карамат ду, иза хууш дац, хӀунда аьлча вайна Дала Къуръан чохь вай хьалха элира, иза мел дахьаш долу дийцар, мел дохуш долу дийцар, къематде даллалца нахана пайда хир болуш долу дийцарш ду Дала Къуръан чу хьахдинарш. И цундела вайна цунах пайда хьаэцийта, вайга, вайна цхьа пайда хир болуш долу хӀума Дала хьахдина, амма вайна оьшуш доцуш долу хӀума Къуръан чу хьаха ца дина. Вайна иза оьшуш делахь, илла-билла иза оьшуш делахь, суннатехь хьадеана иза. И цундела вайна Къуръан чохь деанарг, вай къематде даллалц вайна пайда хир болуш, вайна оьшур долуш хӀуманаш ду. Цундела Дала вайна оьшуш дерг хьахдина, вайна ца оьшуш дерг Ӏаддитина Дала. И тӀаккха Дала Къуръан чохь аьлла, и цо цаьрга и хьехам бечу хенахь дина долу къамел, цуьнан дийцарш, ШуӀайби дийцара, цо и ширке кхайкхар, уьш цунна дуьхьал бовлар, и къамел Дала Къуръан чохь хьахдина, амма вайна оьшуш дерг хӀун ду, вайна цу юкъахь цхьацца меттигаш ю, вайна цхьа пайда хьаэца йиш йолуш ду. И Дала уггар хьалха даӀват деш волу сага, ша кхойкхуш долу хӀуманна тӀехь хила веза боху Дала. Ша тӀекхойкхуш долу хӀума, масала, хьарам хӀума делахь, иза Ӏаддитина хила веза иза, дан дезаш долу хӀума делахь, иза деш хила веза иза. И цундела ШуӀайбо хьехам бечу хенахь цаьрга: «وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه», аьлла цо. Ша дийр ма дац, ша ма де бохуш долу, хьарам долуш долу хӀума шуьга ма де боху, ша дийр ма дац иза, аьлла цо. И цунах иза даӀват дечунна дика сифатах сифат ду иза, тӀаккха хьоьга ладугӀуш болчу наха, я, масала, ахь тӀекхойкхуш болу наха, цаьрга тӀеэца герга а ду боху цо. ТӀеэца герга ду, ахь Ӏайха и деш ца хилча, масала, хьарам долуш долу хӀума ахь Ӏайха и деш ца хилча, цаьрга тӀеэца герга ду. Амма ахь и деш а волуш, ахь и тӀекхайкхахь, иза кхайкха йиш йолуш ву хьо. Кхайкха йиш йолуш ву. Амма ахь кхайкхахь, масала, хьо ма ву иза деш, эр ду хьоьга. Ткъа хьуна дуьхьал тоха дукха хӀума хир ду цу нехан. Цундела Ӏеламнаха олу, и, масалан, хьайна ала хӀума ца дита, Далла гергахь хьо цӀена хилийта, Ӏайха тӀекхойкхуш долу хӀума, иза дан дезаш хӀума делахь, иза деш хила веза хьо. Масалан, тахӀажжуде кхойкхуш ву нах, масалан. ТахӀажжуде кхойкхуш, цунна дозалла дуьйцуш, иштта, иштта, Ӏайха дийца а дийцина, ахь иза деш ца хилча, тӀаккха хаза ма дац иза, уггар хьалха хаза дац и Далла гергахь. И цул тӀаьхьа иза цхьаьний хаахь, хьуна тӀе хаа тухур ду. Иза, масалан, цхьаъ сигарки хьарам ю, мегар дац, ас ду, важа ду бохуш, кхайкхам беш волуш, ваха а вахана ша сигарки иза уьш хилча, нах цуьнга дуьхьал эр дерг иза ду, хьай цӀа, хьай цу тӀера хьалавала. Цундела салафашкара деана иза, цара, масалан, шаьш деш доцуш долу хӀуманна тӀе кхойкхуш ца хилла. И тӀаккха Дала Къуръан чохь хьаха а дина иза: «لم تقولون ما لا تفعلون». Шаьш деш доцург ма дийца аьлла, вайга кхайкхам бина Дала. Цундела ШуӀайбо аьлла иза, ша лелор ма дац иза. Шена лууш дерг шуна юкъахь, «وما توفيقي إلا بالله». И ша Аллахьна тӀе болх биллина ма ву, Аллахь Дала динарг хир ду, Аллахь Дала ца делларг хир дац. И цунна лууш верг нислур ву, «عليه توكلت وإليه أنيب», аьлла, ша цунна тӀе болх биллина а ву, ша цуьнга воьрзуш ву ша аьлла. Юха кхин цхьа хӀума а ду, кхунна дийцар юкъахь деана: «يا شعيب أصلواتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا», аьлла, «أن نترك ما يعبد آباؤنا», аьлла, цара цунна дуьхьал тоьхнарг ламаз ду боху. ХӀай ШуӀайб, хьан ламазо тхоьга Ӏибадат ма де боху аьлла. Иштта аьлла цара. Ахь деш долу ламаз тхоьга тхайн элошна Ӏибадат ма де, тхан дайша дина долу Ӏибадат ма де боху хьан ламазо тхоьга аьлла. И ламаз хьахдина боху цара. И ламаз хьан Дало аьлча хьан ма бевллера уьш цига, масала, хьан Дала я боху тхоьга, я Аллахо боху тхоьга, я ахь Ӏибадат деш волу саго боху тхоьга аьлла, ала диш йолуш ма бара уьш, амма цара аьлларг хӀун ду, хьан ламазо аьлла боху. И хьан ламазо алара иза Ӏеламнаха хӀун олу? И ламаз, «إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر», аьлла Дала кхечу аят чохь. Ӏанкабут чохь, деш долу ламазо къиношах саг юхатугӀу. «عن الفحشاء», боьха долуш долу хӀуманах а, «عن الفحشاء والمنكر», ирча долуш долу хӀуманах а юхатугӀу ламазо аьлла. И хьан ламаз цӀена далехьа, Ӏеламнаха кхунах далил лоций, хьан ламаз, ахь деш долу ламаз цӀена далехьа, оцу ламазо хьо къиношах юхатугӀу веза, боьха мотт бийцарах юхатугӀу веза, боьхаче хьажарх юхатугӀу веза, зинах ларво веза. И Дала аьлла ду иза. Дала хьуна чӀагӀо йина оцу ламазо боьхачу хӀуманах ларво аьлла. И цундела хьан ламаз деш волуш ша хьо иштта къинош, даккхий къинош хьо летош вале, ахь деш долу ламаз, ламаз доций хаа деру. И цундела бусулба сага, масалан, и Дала бохуш долу ламаза, Дала бохуш долу ламаз санна хьан ламаз далехьа, ахь къинош летор дац. Ахь къинош летор дац, хьан бӀаьрг хьарамче хьоьжур бац, хьан дегӀ хьарамче гӀур а дац. И цунаха а кхуьнга а аьлла цара иза. Хьан ламазо боху тхоьга Ӏибадат ма де. ХӀунда аьлча ламаза цунна цхьа билггала сифатчех сифат хилла-кх иза, ШуӀайби. Цо ламаз деш хилла, хӀинца и хьан ламаз дора аьлла, оха тхайн Делошна Ӏибадат дан мегаш дац аьлла. Цундела ламазо ширканаха а ларво аьлла Ӏеламнаха, цу къамелаха вайна хуьлуш болу пайда. Цундела ламаза цӀена хилахьа, сийлахьчу АллахӀ Дала хьо къиношах ларвеш ву. Цул тӀаьхьа ШуӀайбо хаам бина царна, дӀабаханчаьрца массо а тайпа даӀват дина боху цо царна. ДӀабаханарш буьйцуша, хӀай сан къам, аьлла-кх цо. Ма хилайша, шуна со ца везар алий. Шуьга соьца цабезам бу алий, ма хилайша, иштта шуна дага ца догӀу, аьлла-кх цо. ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح، أو قوم صالح، وما قوم لوط منكم ببعيد. И цо уьш дагабаьхна царна, массо а Нухьан хилларг, ХӀудан хилларг, вукху Салихьан хилларг, цуьнан къоман хилларг, Лута а ма ду, хӀинца дӀавахана ма ву Лута, генахь ма дац иза, аьлла цара. И массо а тайпа шен ма-хуьллу даӀват дина ваха, цул тӀе тобане кхайкхина цо уьш: «واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود», аьлла, и ши сифат далош Аллахьи, Аллахь къинхетам беш ву шуна, дохковаьлларг дукха везаш ву шуна боху иза. Вадуд. Вадуда, и дохкобевлла, къан тӀера хьала а бевлла, юхабевлла болу нах дукха безаш ву шуна боху. Цундела и ши сифат цхьаьна далийна. Рахьимун Вадуд аьлла. И цунаха шайн къинош тӀера довлийла шу, дохко а довлийла шу, тоба а дойла аша аьлла, и тобане а кхайкхина боху иза. И цара цуьнга аьлларг хӀун ду? ХӀинца дуккха болчу наха дуьйцуш дерг ду: «ما نفقه كثيرا مما تقول», аьлла. Ахьа дуьйцуш долу къамелах тхо кхеташ дац. Ахьа дуьйцуш долу дуккха дерг тхо кхеташ дац. И цунаха вай хьалха а элира, иза ширкано, ширк чу дуьсу адам дукха чӀогӀа чу дахача, Аллахь Дала дог дӀакъовлу цунна, бакъонаха гена волу иза, бакъо хаза а ца хеза цунна шега, хьабеш болу кхайкхам а ца хеза цунна, цундела цара цуьнга ца дийча хӀума ца дитина: «وإنا لنراك فينا ضعيفا», аьлла цара. Хьо тхуна юкъахь гӀийла ма ву, аьлла цара. «ولولا رهطك لرجمناك», аьлла, хьан тайпа дацахьара, тайпа, цо вай хьалха а элира, и тайпа царна юкъахь чӀогӀа вес йолуш хилла, и тайпано, тайпана тӀехула и элчанаш баркийтина болу элчанаш цара, царна хӀума дан боьхьаш ца хилла уьш. И цундела хьан тайпа дацахьара оха хьуна لرجمناك, аьлла, цара тӀулгаш тӀехула вийна хир вара хьо аха. И цунаха, цул тӀаьхьа цо царна жоп делла: «يا قوم أرهطي أعز عليكم من الله», аьлла. ХӀо Аллахь сийлахь ву, шу мел верг, вай мел верг а кхоьллина волу Аллахьел а дезагӀа ду шуна шен тайпа аьлла. Оццул кхеташ ду шу шен тайпанаха, Аллахьел чӀогӀа кхеташ ду шу, «واتخذتموه وراءكم ظهريا». Ӏад ма витина аша, цунна Ӏибадат Ӏад ма дитина аша, цуьнца ширк ма дина аша, и Аллахьа аша лелош дерг мел дерг а гуш ву шуна аьлла. Цул тӀаьхьа уже цаьрца кхин цхьа а дан хӀума ца хилча, уьш дӀадуьйцург кхеташ ца хилча, уьш юхабовла кхеташ ца хилча, да, цул тӀаьхьа цаьрца вукхара диннарг дина-кх цо. Ӏазап ду шуна хьадогӀур долуш, «ويا قوم اعملوا على مكانتكم», шайн луъург де хӀинца. Со дӀавоьдуш ву шуна, «إني عامل», аьлла-кх цо, ас сайн Ӏамал йийр ю шуна, ас шайн Ӏамал йи, «سوف تعلمون», шуна хуур ду шуна, «من يأتيه عذاب», и Ӏазап хьанна догӀур ду, цул тӀаьхьа оцу Ӏазапо сийсаз мила вийр ву, шуна хуур ду шуна, «ومن هو كذاب», харц луьйш верг мила ву, шуна хуур ду шуна, и Ӏазап хьакхаьччул тӀаьхьа, «وارتقبوا», аьлла-кх цо. Хьовсуш хилалаш, «إني معكم رقيب», со а ву шуна, шу санна хьоьжуш Ӏаш аьлла. И цундела Аллахь Дала: «ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا». И цул тӀаьхьа, и шайн амар хьадеанчул тӀаьхьа, и Ӏазап вахьдуьрсинчул тӀаьхьа, «نجينا شعيبا» боху, кхидӀа болу элчанаш санна ша кӀелхьарваьккхира иза, цуьнца царна иман диллинарг кӀелхьарваьккхира ша, «برحمة منا», шегара болу къинхетамца кӀелхьарбаьхира ша уьш боху, и Дала ша доссийна хилла долу Ӏазапах. И цул тӀаьхьа царна хилла долу Ӏазапа, царна хилла долу Ӏазапа, «يوم الظلة» аьлла хьахдина уьш Дала Къуръан чохь. «يوم الظلة», и царна тӀеюьрсина цхьа марх ю боху. Марх ю боху, Ӏазап тӀехь царна еана. ӀиндагӀ санна сначала хьан тӀе гӀуьттина иза, цул тӀаьхьа Ӏа тӀе а юьстина, уьш бага бина боху цо, юкъахь цхьа цӀе а йолуш марха хилла боху. Бага бина, Ӏазап дина цо царна, цул тӀаьхьа Самуд мо дара, Салихьан къам, уьш санна малайко мохь тоьхна, синош дӀаэцна церан. И царна ши Ӏазап дина царна. Ши Ӏазап дина, дуьххьара марха тӀе юьстина царна, цул тӀаьхьа мохь тоьхна, мел берш а белла дӀабевлла уьш. И цундела АллахӀ Дала и къам хӀаллакдина царна юкъахь даьржина долу боьхалла а, тӀаккха царна юкъахь даьржина долу и къинош, и сийлахьчу АллахӀ Дала вайна, инни, цу цаьрга хӀун аьлла хилла, и Ӏеламнаха хӀун олу, масалан, цхьа хьашт доцуш латош долу къа дац, хьашт доцуш латош долу къа хьашт долчул а доккхах ду боху. Иза хӀун боху ду? Масалан, жима саг ву, зина дина цо. Воккха саг ву, цо а зина дина. Масалан, къанвелла воккха саг ву, цхьа а зударшка хьашт доцуш волу. Воккха саг ву зина дича, я жима саг ву зина дича, цушний къа доккхах хьанна ду? Воккха сагана ду. И цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боьха вийцина къанвелла волушехь зина деш волу саг. И тӀаккха и ший и ву аша зина, шиммо а дина, шинне а къа доху, шинне а хьад доцуш, АллахӀан гергахьа къанвелларг дукхаха, и чӀогӀа ирчо ву жима саггелла. И, масалан, Делан Элчано кхечу хьадисга хьахдина, масалан, къе а волуша, кур волуш волу саг. Къе а волуш, масалан, ахча а долуша, кур волуш волу саг, иза же цунна царна мелла а догӀуш ду. Амма къе а волуш, кур волуш волу сага иза цхьанна а агӀор догӀуш дац. Цундела иза а боьха вийцина, и цунаха, и цара лелош дерг иза хилла боху. Шайн хьашт доццушехь и ахча лечкъош, и до того дукха чӀогӀа хазахеташ и къа, шайн хьашт доццушехь лечкъош хилла боху, цундела таро йолуш нах хилла боху уьш. И цундела цо цаьрга хӀун аьлла: «إني أراكم بخير», аьлла цо. Шуна оьшуш ма дац, шу ахча шорта ма ду, аьлла цо. ХӀунда лелош цо, шайн ахча долушехь лелош хилла боху цара. И писаль ю, и чохь яллаша, и шайн ахча долушехь, шена цхьа а хьашт доццушехь, и терза а Ӏехош хилла цара, и эцар-йохкар ву лелош хилла цара, и нехагара ахча а хьакъ доцуш хьадохуш хилла цара, шайна оьшуш а доццушехь. И цундела чӀогӀа ирча лерина ду боху и церан къа. И шайга хьашт доцуш, цундела милла къа, цхьа хьашт доцуш дина долу къа, иза доккхах ду боху Ӏеламнаха, хьашт долуш динчул а. Цундела «بقية الله خير لكم», аьлла цо, АллахӀ Дала шайн хьаделла долу ризкъ гӀолехь ма ду шуна, ма леладе иза аьлла, цаьрга дина цо и къамел. И цул тӀаьхьа оккха дийцаро гойту, цара хьахдина-кх цуьнга, масалан. Ахь бохуш долу, масалан, хьан вуьйцуш волу АллахӀ, масалан, ахь хьайн вуьйцуш волу Дела, цо бохург дина, тхайн ахчанна тӀехь тхайна луург леладан мегаш дац цара, аьлла-кх цара. То есть и АллахӀ Дала вайн гойту, хьайн луург леладан йиш ца хилара, хьайн ахчанна тӀехь, хьайн Ӏибадат тӀехь, и массо а хӀума ахь лелош долу, адамо лелош долу, мел долу хӀума, вахар, Ӏибадат, ша мел дерг а шариӀатта царна доьзна хила дезаш ду боху. И цо хӀоттийна долу дозан царна лардан дезаш ду боху. Цундела, масала, ахча ду хьан, ахь даьккхина ахча ду иза. Амма хьоьга Дала дӀахьажаде аьлла иза, иштта, иштта, иштта ду. Масала, хьан оццул хьалакхаьччи, хьайн хьан дӀало боху, хьайга дан дӀало, хьайн ахча цӀанде, кхидерг, кхидерг, и цунаха мичахь дала деза, хьанна дала деза, мел дерг дийцина вайга. И цундела ахчанна тӀехь хуьлийла иза, Ӏибадат тӀехь. Масала, хьайна луучу агӀор Ӏибадат дан йиш яц хьан. ВахӀа а вахана, масалан, диъ ракаӀат дан дезаш, пхи ракаӀат дан йиш яц, суна хазох хета Аллахьан Ӏибадат деш аьлла. Цундела мел долу адамий, бусулба саги дахара шариӀатта царна доьзна хила дезаш ду, цундела шена луург лело йиш йолуш вац бусулба саг. И иштта оккха дийцар юкъахь цара хьахдина-кх иза. Тхайна луург дан йиш яц, тхан ахча дац иза аьлла. Тхайна луург леладан йиш яц, оха хьарам деккхаш тхан дац иза аьлла-кх цара. Оха деккхина дац и хьарам. ХӀан-хӀа, аш доккхуш делахь и хьарам, хьарам доккхуш делахь, дӀаала дезаш ду вай цаьрга. ДӀаала дезаш ду, иза хьарам даккха мегаш дац, иза хьарам ду, иштта ду аьлла, царна билгалдан деза даӀват деш волу саго, тӀаккха царна хаам бан беза, царна шайн луург леладан йиш йолуш доций, шайн ахчанна тӀехь. Иштта ШуӀайби дийцар тӀехь кху тӀехь вай тоам бийр бу, иншааллахӀ, кхана вай Якъуби дийцар хьаоьцур ду. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.